Nabamenyi korwase kenyoro kia gongere yotoka se gosasense moya ugembo imebungia bumachoge chache kaunti ya Kisii nigo beso kirena ko kirege tambukiro kya muraibense Dr. William Samuel Ruto yoko mochoro yokabeire omokonyi bumugavana se kaunti ya Kisii Dr. Joash Mangi buna homo high commissioner gochiase ense ya Buganda nigo bamotogire Ruto ase getambukiro kyo na otana ni kyoro kereryo kirekia anene kwero koro kyabuna abagusi babere bakunyurwa ase serikali ya Kenya Kwanza ase balireira yogo chia kumusira Mangi kwenekya buna bokorero byabwa bere bo gwikiraniwa ile nande nende nyasawe ngambi yamona asengenta tumwe asomo sinigo ito to asmangi kwanyego to matete ase kenyoleke nganto nabatwati garaiga ekyagero murayo yo ito kararengo nonyene kero konyatara abo burayi no muntu gwate nkori ndabu niga ntete abantu bamwabo na kenyoleke gima ekera gweta tari gukonyora gutige nabago go support ekyagere kero kwa mwera sire mitando yaye ono twegenire buna nyasawe itato yo atororeira mabera unanyorire kero geke amanyire nyasaye tari gutikomotiga ekyagera no muntu kogende kanisa osaba nagiye kugera nyasaye moigura amasabaria ko ende kanisa osaba amoire kero geke konya nabo tukorera nagaki nabo tuumataiga gwa kabuyamana kabisa asengenjo anyorete kero geke tugusaba masaba tuwabwata sekenyoreke konya tusinyire nganga itore jina iraneri ngambu yamono asomone no ito igoro manyanense okorukwa Ruto asogo toinyora toire kenyoro keiga omoraye kerogo twarigiria matuka mange oetani abo yango sabanga omoraye keroga etu aturigererie anyora